Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam kendi geliş gayesinin 5 tane şubesinden bahsetmiştir, dalından. Onlardan bir dal broşürleri yayınlamaktır. Yani tebliğ ve itmam-ı hüccet gayesiyle broşürler yayınlamak. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle demiştir: bugün ben itmam-ı hüccet için irade ettim. Muhalifler ve inkar edenlere davet etmek için 40 tane broşür yayınlayacağım ki kıyamet gününde benim tarafımdan Allah-u Teala'nın huzurunda bir hüccet olsun. Ben hangi gaye için gönderildiysem ben onu gönderildiğim gayeyi tamamladım. Sonra bu birkaç broşür değil ya bir defa değil. Aksine eğer bakılırsa kendi iddiasından başlayarak ölümüne kadar birçok broşür Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam birçok broşür yayınladı. Ve eğer onlara bakılırsa o broşürlere yayınlanmıştır onların birçoğu. Din dünyasının bir hazinesidir bunlar. Bir çırpıntısı vardı. Müslümanlara dahi, Hristiyanlara dahi, Müslümanları ve diğer dinlere inananları dahi helak olmaktan korusun. Bir tek başına bu işi yapardı. Ve onun için çok çaba sarf ederdi. Çok büyük eserleri vardır. Fakat insanların sevgisine doğru küçük broşürler vasıtasıyla dahi dünyanın islahını gösteriyor o broşürler. Dünyanın islahı için o broşürleri yayınladı. Dünyanın islahının bu sancısını ayakta tutmak ve ileride yürütmek bu cemaat üyelerinin dahi görevidir. Onun için buna dikkat etmemiz gerekir. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın bu sancısını ve onun için olağanüstü çabası konusunda bir yerde der ki Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örneği gözlerimizin önündedir. Hasta olmasına rağmen gece gündüz çalışırdı. Ve broşür üzerine broşür yayınlardı. İnsanlar kendi işini görünce hayret içinde kalırlardı. Bir broşür yayınlar, onun etkisini daha bitmeden ve muhalefete bir coşku söz konusu daha azalmadan ikinci broşürü yayınlardı. Hatta bazı insanlar derlerdi ki böyle bir zamanda hiçbir broşür yayınlamak
tabiatla üzerinde kötü etki yaratacak. Fakat Mesih Maud Aleyhisselam ona aldırış etmezdi ve derdi ki demir kızgın ise o zaman dövülür. Eğer zerre kadar etki azalmaya başlarsa hemen ikinci broşür yayınlardı. Bundan dolayı muhalefet gürültüsü koparırdı. Gece gündüz bu şekilde çalıştı ve bu başarısının kaynağı da budur. Eğer biz bunu benimsersek başarıya ulaşabiliriz. Düşünmememiz lazım ki muhalefeti azaltalım, muhalefet olsun. Bununla birlikte broşürler olursa o zaman etki olabilir, etkisi. Sonra Müslim Mevud radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından bahsederek bir yerde der ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında tebliğ broşürler vasıtasıyla olurdu. O broşürler 2'şer, 3'er, 4'er sayfalık olurdu ve onlarda ülkede büyük bir gürültü koparırdı. Onların çokluğuyla bunlar yayınlanırlardı. O zaman çokluk demek 1000 yahut 2000 demek idi. Bazen 10.000 şeklinde dahi broşürler yayınlanırlardı. Fakat şimdi bizim cemaatimiz 20 kat daha fazladır. Şimdi bu broşürler ile vasıtası propaganda şöyle olacak. Bu broşürler 50.000 hatta 100.000 sayıda yayınlansın. Sonra bakınız ki broşürler nasıl insanları kendilerini doğru çekerler. Eğer broşürler ilk senede 12 defa yayınlanıyorsa şimdi yılda iki defa da yayınlanırsa ve 2-3'er 4'er sayfa getirirsek fakat 100.000 sayıda yayınlanırlarsa o zaman göreceksiniz ki bunlar nasıl hareketi yarattılar. 4 sene önce ben Amirul Muminin diyor ben cemaate dediydim birer 2'şer sayfalık broşür yayınlayarak cemaat tebliğ görevini yapın. Ve bir hedef dahi vermiştim 100.000'lerce sayıda olmalı. Ki bununla İslamiyet'in güzel talimatı dünyaya yayılsın. Dünyaya bu mesaj alsın ki böyle İslamiyet'in anlamı nedir? Mesaj verilsin ki bu çağda Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndererek tekrar İslamiyet'i tekrar İslamiyet'in talimatını yürürlüğe koymuştur. Ve tekrar insan görsün ki Allah-u Teala yine kullarını şeytandan korumak için kendi elçilerini gönderir. Kısacası bu görev için çalışan cemaatler Allah-u Teala'nın lütfuyla çok olumlu neticeleri elde ettiler. İspanya'da Cami-i Ahmediye öğrencilerini ben gönderdiydim. Onlar orada maşallah çok iş yaptılar. Ve aşağı yukarı 300.000'e yakın broşürler dağıttılar. Aynı şekilde şimdi Kanada Camia'daki camianın öğrencileri İspanya ülkelerinde ve Meksiko'ya giderek bu broşürleri dağıttılar ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bununla tebliğ sahası dahi çok çoğaldı ve biatler dahi elde edildi. Bunun için birden sonra 2'şer sayfalık broşür yayınlanmalı ve bunları dağıtmamaya devam etmeliyiz. Büyük eserleri dağıtacağımıza. Broşürler konusunda nasıl olmalı fikrini ileri sürerek bir yerde Müslim Mevud radıyallahu anh şunu dahi beyan etti ki bazı insanlar derler ki kendileri broşürler yayınlasınlar. O zaman istiyorlardı. Şimdi dahi o şeyi de belki yapamıyorlar. Fakat kendiliğinde bazı insanlar isterler ki broşürler yayınlasınlar. Bu konuda Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki şu olmalı, merkezden yayınlanan broşürler dağıtılsın ve onların işaati, onların yayımı çoğaltılsın. Bazen kendiliğinden iştihar, broşür yayınlamakla belki bencillik olur. Benim adım duyulsun. Bu öyle büyük bir hastalıktır ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir hikayeyi anlatırdı.
yani bencillik yahut gösteriş. Bazı insanlar buna alışık olurlar. Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir hikaye anlatırdı. Bir kadın vardı, bir yüzük aldı, altın yüzük. Fakat hiçbirisi onu methetmedi. Bir gün kendi evini ateşe verdi o kadın. İnsanlar birikince dedi ki bu yüzük elde kaldı, hep diğerlerin hepsi yandı. Birisi sordu, ne zaman onu sen yaptırdın? Dedi ki eğer daha önce birisi onu sorsaydı benim evim yanmaktan kurtulurdu, yanmazdı. Demek ki bencillik o kadar bir hastalıktır ki eğer olursa onu kemirir ve insan farkına dahi varır. Yalnız broşür söz konusu değil, diğer konularda dahi bencillik ve şöhret ve gösteriş insanın beynine bu hastalık gelirse ve bunun için çaba sarf ederse insan, o zaman onun faydası olmaz. Aksine zararları çok olur. Şimdi tebliğ sahasında dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla o kadar genişlik vardır. Eğer birisi kişisel olarak broşür yayınlarsa çok küçük olacak. Fakat her neyse kendi çevrenizde bencillik mutlaka olur. Ama eğer iyi niyetle olursa her bir insan bencillik gösteriş için yapmaz. Bazı insanların niyeti iyi olur. O zaman kendileri yayınlıyorlarsa eğer onların zihninde o iyi ise o zaman onu genişletmelidirler. Onun için eğer faydalı bir düşünce birisinin zihnine gelirse ki onunla broşür güzel hazırlansın ve çekici olsun, insan dikkatini çeksin ve konusu dahi güzel olsun, o zaman cemaat nizamına dahi vermeliyiz böyle bir broşür. Eğer böyle olursa o zaman cemaat nizamı onu yayınlayabilir. Şimdi Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın bazı referanslarını eshablardan ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili onlar mutafarriktir, onları ileri sürüyorum. Bir yerde der ki Afganistan'ın şehitleri taşlanırlardı, taş atılırdı onlara, onlar üzülmezdi, istikametle ve cesaretle onları kabul ederlerdi. Ve çok fazla ateş o kendilerine atıldığı zaman Sahibzade Abdüllatif Şehit radıyallahu anh, Nemetullah Han Bey ve diğer şehitleri şunu dediler: ya ilahi, bu insanlara merhamet eyle ve bunlara hidayet ver. Asıl şudur: aşkı hissi insanın içinde olursa onun rengi değişir. Onun sözünde bir etki olur. Çehresinin nur ışınları insanları çekerler. Mesih Maud Aleyhisselam der ki Müslim diyor ki ben hatırlıyorum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında burada yani Kadiyan'da binlerce insan buraya geldiler ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördükleri zaman dediler ki bu çehre, bu ağız, bu çehre yalancının çehresi değil. Bir tek kelime duymadan iman ettiler, inandılar. Bu örnekler dahi bugünlerde dahi biz onları görüyoruz. Birçok mektuplar gelirler bana, onlarda zikir olur. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördük televizyonda, görür görmez dedik ki bu yalancının yüzü böyle olamaz ve biyet ettik. Sonra Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam derdi ki 3 çeşit insan bizim cemaati içindedir. Diyor ki ben birkaç defa Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. Derdi ki bizim cemaat içinde 3 çeşit insan vardır. Birisi benim iddiamı anlayarak ve düşünerek Ahmedi oldular. O zamanda İslamiyet'in durumu çok berbat idi. Ve Müslümanlar arasında dağınıklık vardı.
onlar değişik tabiatlar ortaya çıkmıştı. Ve o değişik tabiatlı insanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasının ve cemaati gördüler. Onlar kabul ettiler. Onların durumundan bahsediyor Mesih Maud Aleyhisselam. Bu 3 çeşit insan vardır. Yani birincisi Mesih Maud Aleyhisselam der ki birinci çeşit öyledir ki benim iddiamı dinleyerek ve düşünerek Ahmedi oldular. Onlar bilirler ki benim geliş gayem nedir? Ve onlar anlıyorlar ki eski peygamberlerin cemaatleri nasıl fedakarlıklarda bulunduysa aynı şekilde bizim de fedakarlıkta bulunmamız gerekir. Ancak başka bir cemaat daha vardır. Onlar yalnız Hz. Mevlevi Nuruddin radıyallahu anh bakımından cemaatimize girdiler. Onların geliş gayesini bilmiyorlar. Fakat yalnız şu bakımdan girdiler ki Hz. Mevlevi Nuruddin radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti. Diyor ki o onların hocasıydı. Onları onurlu görürdü, akıllı görürdü. Dediler ki Mevlevi Bey Ahmedi olduysa biz de Ahmedi olalım. Kısacası onların ilişkisi bizim cemaatimizle Mevlevi Bey yüzündendir. Cemaatin gayesini ve benim geliş gayetimi ve hikmetimi onlar derin bir şekilde anlayamadılar. Bunun dışında üçüncü bir cemaat bazı gençlerin cemaatidir. Onların kalbinde Müslümanların sancısı vardı. Fakat kavmi olarak din bakımından değil. Onlar isterlerdi ki Müslümanların bir topluluğu olsun. Din bakımından bir sancıları yoktu. Fakat Müslümanların durumu görünce derlerdi ki bir birlik olsun. Böyle insanlar dahi cemaate girdiler. Ve daha sonra onlar gördüler ki din kuvvetlidir. Ondan sonra ayrıldılar. Değişik zamanlarda ikinci hilafet zamanında onlar cemaatten ayrıldılar. Bugünlerde dahi Müslümanlar arasında coşkusu vardır. Coşku gençlerde yanlış bir şekilde giderek bazı kuruluşlara, teröristler kuruluşlarına katılırlar. Onlar zannederler ki kavmi olarak bizim bir grubumuz olmalı yahut bir topluluk olmalı ki Müslümanların kavmi onlardan hissedilsin. Din bakımından bilmezler. Ve Irak ve Suriye'den gelen raporlarda bu vardır. Birçok işleri öyledir ki onlar sorulursa bu Kur'an ve hadise göre değildir. Onlar derler ki biz onu bilmiyoruz. Bize her ne söylendiyse, anlatıldıysa bizim kişiselliğimiz vardır. Biz ona İslamiyet adı altında mutlaka onu kurmalıyız. Böyle insanlar dahi olurlar. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselam der ki kavmi olarak onlar isterler ki biz birlikte olalım. Onlar arasında bir kuruluş olsun. Nizam olsun, encümen olsun ve medreseler olsun. Kavmi olarak bu işi yapmak isteyenler var. Fakat genel Müslümanların bir topluluğunu yapmak onlar için mümkün değildi. Onun için onlar bizim topluluğumuzu görünce bize geldiler. Ve şimdi istiyorlar ki medreseleri kursunlar. Ve insanlar diploma alsın. Onun için onlar bizim cemaatimizi bir encümen gibi görürler. Din değil. Dünyada ilerlemenin kaynakları vardır. Onlar bambaşkadır. Ve dindeki ilerleme kaynakları bambaşkadır. Vasıtaları. Encümenler başka şekilde ilerlerler. Ve din başka şekilde ilerler. Dinin ilerlemesi için gerekli olur ki ahlak düzeltilsin. Dinin ilerlemesi için gereklidir ki insanın ahlak vasıfları güzel olsun. Fedakarlık hissi uyandırılsın. Namaz kılınsın ki maneviyat ilerlesin. Oruç tutulsun. Allah-u Teala'ya tevekkül edilsin. Ona itaat sözü verilsin. Eğer biz bütün bu işleri yaparsak dünyanın gözünde biz
iyi sayılacağız. Fakat Allah-u Teala dünya bizi aptal görecek. Fakat Allah katında bizden daha fazla akıllı bir kimse bulunmayacak. Kur'an-ı Kerim'de vardır ki bazı kimseler fedakarlık yaptıkları zaman münafıklar derler ki bunlar aptaldırlar. Parayı berbat ediyorlar. Onlar bilmiyorlar ki kendi paralarını iyi bir iş için kullansınlar. Aynı şekilde onlar zamanlarını feda ediyorlar. Derler ki bunlar aptaldırlar. Delidirler, kendi zamanını boşa harcıyorlar. Bunlar ne ilerleyecekler? Sanki Müslümanlara ya ahmak derlerdi yahut onların adını Mecnun koyarlardı. Bu iki isim Müslümanların Müslümanlara bu isim takmışlardı. Sonra bakın bu ahmaklar ve mecnunlar dünyanın akıllıların hocaları o haline geldiler. Bizim cemaatimiz aynı şekilde ahmak olmazsa kafirlerin ahmak dedikleri ve bizim cemaatimiz aynı şekilde mecnun olmadıkça kafirlerin mecnun dedikleri gibi mecnun olmadılarsa o zaman asla başarıya ulaşamaz. Eğer istiyorsanız ki zamanında yalan söyleyin, ihtiyaç anında, eğer isterseniz ki ihtiyaç anında aldatın, eğer isterseniz ki ihtiyaç olunca hilebazlık yapın, eğer isterseniz ihtiyaç olunca gıybet edin ve ondan sonra umarsanız ki başarıya ulaşacaksınız, unutunuz. Asla başarıya ulaşamazsınız. Allah-u Teala onun sözü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a vermiştir. Başarı sözünü. Bu işler dünya kuruluşlarında olur. Aldatma ve gıybet vesaire, birbirlerinin ayağını çekmek, mani olmak birbirinin ilerlemesine. Fakat din konusunda bereket olmaz. Aksine Allah-u Teala'nın laneti iner. Onun için bütün güzel ahlak vasıfları, maneviyata ilerleme, bunlar dini cemaat içinde olmalı. Onun için her Ahmedi kendi iman seviyesini, maneviyat seviyesini çok yükseltmeli. Sonra bir olay Talimul İslam High School lise nasıl kuruldu ve ihtiyaçtan bahsederek diyor ki öyle bir çağ vardı, zaman vardı ki Talimul İslam College başlatıldı. O zaman şu kadar kadar 100.000 para gerekli ki bu kolej yürütülsün. Büyük planlar vardı. O zaman dedi ki öyle bir çağ vardı. Bizim için büyük sınıfları açmak dahi zordu. Burada Aryaların orta okulu vardı Kadiyan'da. Hinduların. Orada bizim gençler oraya giderlerdi. Başlangıçta Arya hocalar onların önünde ders vermeye başladılar. Siz et yememelisiniz. Çünkü Hindular et yemezler. Et yemek zulümdür. Öyle itiraz ederlerdi ki İslamiyet'e saldırı şeklindeydi. Çocuklar okuldan gelirler ve bu itirazları söylerlerdi. Diyor ki burada bir ilk okulu vardı Kadiyan'da. Orada dahi Hindu Arya hocalar vardı. Öğretmenler ve bu şeyi öğretirlerdi. İlk gün ben ilk okula gittiğim zaman Mesih Muslim diyor ki ben o okula gittiğim zaman ve öğleyin benim yemeğim geldi. Ben okul dışına gittiğim zaman bir ağacın gölgesinde oturdum yemek yemek için. Ben iyi hatırlıyorum o gün et vardı ve benim ciğer hazırlatılmıştı, kavrulmuştu ve o bana gönderildiydi. O zaman Mia Abdullah'ın babası aynı okulda talebeydi. Fakat o büyük sınıftaydı ve ben küçük 1. sınıftaydım. Ben yemeğe oturdum. O da geldi. Baktı ve dedi ki siz de et mi yiyorsunuz? Halbuki o Müslümandı. Onun sebebi şuydu. Hindu o hocalar derlerdi ki et yemek zulümdür. Ve çok kötü bir şeydir. Et kelimesini ben ondan duydum. Onun için ben anlayamadım.
et kelimesi, mas kelimesini kullanıyor. Dedi ki ben dedim mas değil, bu ciğerdir, karaciğer. Dedi ki karaciğere mas denilir. Ben ilk defa ondan duydum bu mas Pencapça kelimesini ve öyle bir şekilde duydum ki sanki mas yemek, yani et yemek kötüdür ve ondan uzak durmamız lazım. Kısacası Arya hocalar, öğretmenler bu gibi itirazlar ileri sürerlerdi ve çocuklar eve gidince böyle anlatırlardı. Sonunda bu muamele Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a arz edildi. Dedi ki Mesih Aleyhisselam, nasıl olursa olsun cemaat fedakarlık yaparak bir ilk okul yapmalı. Burada ilk okul açıldı ve zannedildi ki bizim cemaatimiz çok son gayeye ulaşmıştır. Bu arada bizim eniştemiz Novab Muhammed Ali Kadiyan'a geldi. Okullara çok meraklıydı. Malerkotlu'da dahi bir orta okul açmıştı. Dedi ki ben istiyorum ki bu okulu orta okul yapalım. Kadiyan'daki ilk okulu. Ve oradaki okulu ben kapatacağım. Ve o parayı buraya vereceğim. Kadiyan'da orta okul açıldı. Sonra Novab Muhammed Ali Bey ve 1. Halife radıyallahu anh'ın isteğinden dolayı karar verildi. Burada bir lise açılsın. Sonra burada lise açıldı. Fakat bu lise önce yalnız ismen idi. Çünkü öğretmenlerin çoğu lise mezunuydu. Belki lise dahi bitirmemişti. Fakat ismen bu lise sayıldı. Fazla para sarf etme gücü yoktu cemaat içinde ve biz düşünemedik. Sonunda öyle bir zaman geldi ki hükümet bunu kabul etti ki okul açılsın ve para verilecek. Yurtlar dahi yapılsın. 1. Halife zamanında bu okul yapıldı ve yurt dahi yapıldı. Sonra yavaş yavaş amelede ıslah olduğu öğrenciler çoğaldı. Önce 150 kişiydi, sonra 300, 400 oldu, sonra 700-800 oldular ve uzun zaman oldu. Şimdi 300-400 seneden beri şimdi birdenbire bu okul sayısı 1700 olmuştur ve 1000'den daha fazla kız vardır. Sanki kızlar ve erkekler hemen hemen 3000'e yakındır. Sonra Medrese Ahmediye kuruldu ve fakülte dahi kuruldu. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye Medresesi, Medrese Ahmediye'de geçen isteğime göre öğrenciler çoğaldılar ve 25-30 öğrenci her sene geliyorlar. Eğer bu çoğalırsa Ahmediye Medrese ve kolej öğrencilerinin sayısı 600-700'e kadar ulaşacak. Belki daha fazla olacak ve böylece biz 100 muballik her sene elde edeceğiz. O kadar muballik her sene elde edemedikçe biz dünyada güzel bir şekilde çalışamayız. Yani o zaman şimdi Emirül Müminin diyor ki yüzlerce murabbi her sene geliyor, muballik. 1944 senesinde Müslim Ebu diyor ben kolejin temelini attım çünkü bizim neslimizin yüksek tesiri bizim elimizde olsun. Bir zaman vardı ki bizim cemaatimiz küçük paralı insanlar katılırlardı. Küçük gelirliler. Cemaatin tarihi dahi öğreniliyor bunda. Kolejlerden Ahmedi olarak cemaate girenler vardır. Fakat onlar bir hadise şeklindeydi onlar. Yoksa en yüce mertebeye ve yüksek gelirlere sahip olanlar bizim cemaat içinde yoktu. Birkaç insan dışında. Bir tüccar Seyit Abdurrahman Hacı Allah Raka Madras'tan vardı. Fakat onun ticareti bozuldu. Ondan sonra Şeyh Rahmetullah geldi. Onun dışında büyük bir tacir yoktu, tüccar. Ve büyük bir görevli dahi yoktu. Sonunda Hazreti Halife Ebu radıyallahu anh bana dedi ki Miyan bak Kur'an-ı Kerim ve hadislerden öğreniliyor ki peygamberlere başlangıçta büyük insanlar inanmıyorlar. Bu da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir ispatıdır. Bizim cemaatimizde büyük insan yoktur. Öyle büyük insan cemaatimize girmemiştir. O zamana göre hükümetin görevlileri komisyoner deniliyor belki onlara. Şimdi bakın Müslim Ebu diyor ki burada sokaklarda yürürler ve kimse onlara bakmaz. Fakat bir zamanlar yüksek tabakalı insanlar bizim cemaatimizde yoktu.
birinci halife dedi ki bizim cemaatimizde büyük bir insan yoktur. ESC biri yoktur o zaman. Yani o zamana göre bizim cemaatimiz ESC durumundaki görevlilere dahi sahip değildi. Şimdi Amirul Muminin diyor ki o dünyada yüzlerce lise vardır ve fakülte vardır dünyada ve bugün çok büyük uzmanlar ve büyük memurlar dahi cemaatin içinde bulunurlar dünyanın değişik ülkelerinde. Dünyanın parlamento üyeleri dahi Ahmedidirler ve ihlas konusunda ileridirler. Yalnız maddiyat bakımından değil. Afrika'da bazı ülkelerde büyük bakanlıklar dahi Ahmedilerin elindedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu da bir lütuftur. Allah-u Teala nasıl cemaati ilerletiyor. Başlangıçtaki Ahmedilere şiddetin uygulanması ve Allah-u Teala'nın lütfundan bahsederek diyor ki bir zaman vardı. O zaman Ahmediye cemaati üzerinde diğer taraftan onlara baskı yapılırdı. Zulüm yapılırdı. Mollalar fetva verdiler. Ahmedileri öldürmek, onların evlerini yağmalamak, onların evlerini ele geçirmek, onların karılarını başka yerde evlendirmek caiz değil, hatta sevap işidir. Ve bu iş dahi şimdi dahi vardır Emirül Muminin diyor. Fakat o zaman çok fakir insanlar vardı ve çok şiddet uygulanırdı. Bu hala vardır bu davranış. Fakat o devirde bunun şiddeti fazlaydı. Cemaat çok küçüktü. Diyor ki yaramaz insanlar kendi tamaha için, hırs için bahane arıyorlar. Bu fetvaya göre amel etmeye başladılar. Evli kadınları başka yerde nikahlandırdılar. Ahmedi ailelerini boşanmadan önce başka nikahladılar. Ahmediler işten çıkarırlardı. Evden kovulurlardı. Onların mallarına cebren onlar malı geçirirlerdi. Başka bir yol bulamayınca hicret etmeye mecbur olanlar çoktur ve hicret yeri yalnız Kadiyan idi. Kadiyan'a gelmeleri üzerinde misafirlik paraları çok çoğalmıştı. O zaman cemaat 1000-2000 sayıya kadar ulaşmıştı. Fakat onlar arasından her birisi düşmanın saldırısına maruz idi. Cemaatin sayısı 1000-2000'e ulaşmıştı. Fakat her bir insan düşmanın saldırısına hedef idi. 1000-2000 insan daima kendi namusunu, canını, malını korumak istiyorsa ve gece gündüz insanlarla tartışmalar ve mübahasalar yapıyorlarsa onların bütün dünyada İslamiyet'in işaati için para vermeleri ve din öğrenmek için Kadiyan'a gelenleri misafirperverlik yapmaları, sonra mazlum muhacir kardeşlerinin masraflarını üstlenmesi hayret vericidir. Bu tarihi dahi bilmeliyiz. Çok küçük şey değil bu. Yüzlerce insan cemaatin sofrasında yemek yerlerdi ve bazı fakirlerin diğer ihtiyaçları dahi giderilirdi. Hicret için gidenlerin çokluğu ve misafirlerin çokluğundan dolayı misafirhane dışında her ev misafirhane haline gelmişti Kadiyan'da. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin her odası müstakil bir aile orada vardı. Aileler yaşıyorlardı. Birer oda birer aile verilmişti ve orada bir misafir ve muhacir aile mutlaka orada vardı. Kısacası insanın gücünden daha fazlaydı. Her sabah kendisiyle birlikte taze bir bela ve taze sorumluluk getirirdi. Ve her akşam kendisiyle birlikte büyük bela ve büyük sorumluluk getirirdi. Fakat Aleyhisselam ve kafin abdahu bütün bunları yok ederdi, bu üzüntüleri. Ve cemaatin başlangıcında cemaatini yıkmak isteyenler kısa zamanda o bulutlar merhamet bulutu haline gelirlerdi. Sonra Aleyhisselam ve kafin abdahu bize himmet verirdi, bu cesaret verirdi. Allah kulu için yeterli değil mi? Allah Teala bizim için yeterlidir diye biz ona inanırdık ve bizim durumumuz değişecek. Bugün dahi Pakistan'da ve
özellikle ve diğer bazı ülkelerde Müslümanlarda biraz şiddet vardır. Pakistan'da çoktur. Diğer ülkelerde nispeten Ahmedilerin durumu zordur. Fakat buna rağmen çaresizlik o değil. Mal bakımından dahi iyidirler Ahmediler. Ve diğer işler dahi şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok daha iyidir ve Allah-u Teala'nın lütuflarını gösterirler. Dünyanın her köşesinde Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati girmiştir. Hicret ederek. Şimdi bir yerde onlar birikmezler. Dünyaya çıkmışlar. Çıktılar. Eğer zorluk varsa dışarı çıktılar. Dışarıda Allah-u Teala'nın lütfuyla onlara kolaylık sağladı Allah-u Teala. Eğer zorluk varsa da Aleyhisselam ve Kâfin Abduhu'nun sesi bugün dahi bize güvence vermektedir. Dünyanın her köşesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın langarhaneleri, misafirhaneleri vardır. Sofraları. Allah-u Teala bizi bırakmamıştır ve bırakmayacaktır inşallah Teala hiçbir zaman. Eğer biz ona yapışık kalırsak, fedakarlık yapmamız gerekiyor tabii. Ve Ahmedi Allah-u Teala'nın lütfuyla fedakarlık yaparlar. Fakat her fedakarlık, özveri Allah-u Teala'nın lütfuyla lütfunu çeker ve yeni bir yol bize gösterir. Allah-u Teala vermek konusunda hiçbir zaman eksiklik yapmaz. Sonra Allah-u Teala'nın koruması mucizesi konusunda bir olaydan bahsediyor Müslim Maud radıyallahu anh. Diyor ki bir misal Allah-u Teala'nın korumasını ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından ileri sürüyorum. Kanvar Sin Bey Law College Hukuk Fakültesi'nin müdürü, onun babası Hazreti Müslim Mesih Maud Aleyhisselam ile alakası vardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a para ihtiyaç olursa bazen ondan borç dahi alırdı. Kanvar Sin Hindu idi. O da Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı çok severdi. Cehennemdeki duruşmada babası oğluna dediydi ki sen vekalet yap Mesih Maud Aleyhisselam tarafından. İlası sebebi şuydu ki gençliğinde o ve Mesih Maud Aleyhisselam birkaç dostuyla birlikte Sialkot'ta beraber kalırlardı. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok mucizesini gördüydü. Onlardan bir tanesi şudur. Bir gece uyuyordu bir odada, uyandı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve kalbine bir fikir geldi ki bu bina tehlikededir. Hepsini uyandırdı bütün arkadaşları, dedi ki bu bina tehlikededir, buradan çıkmamız lazım. Dediler ki uykudan dolayı aldırış etmediler ve uyudular tekrar ki siz vahimeye katıldınız, fakat kendi hissi ilerledi. Sonunda tekrar uyandırdı ve dikkatlerini çekti ve dedi ki ses geliyor binadan. Bunu boşaltmamız lazım. Dediler ki küçük bir şeydir. Öyle sesle bazen gelirler tahtadan, kurtlardan yüzünden. Biz niye bizim uykumuzu berbat ediyorsun? Sonra tekrar ısrar etti. Siz benim sözümü kabul edin ve dışarı çıkın. Sonra mecbur olarak dışarı çıktılar. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam inanıyordu ki Allah-u Teala beni korumak için bu evin düşmesine mani olacak, onu durdurmaktadır. Onun için kendisi onlara dedi ki siz dışarı çıkın. En son ben çıkacağım. Onlar çıktılar ve en son Mesih Maud Aleyhisselam dışarı çıktı. Daha bir adım dışarı attıydı ki ev düştü. Bakın kendisi bir mühendis değildi ki çatının durumuna görerek baksın ki bu düşmek üzeredir. Bunun dışında ısrar ettiği zaman insanları uyandırdı. O yerde çatı yerinde kaldı. Mesih Maud Aleyhisselam dışarı çıkmayıncaya kadar düşmedi. Fakat dışarı çıkar çıkmaz ayağını atar atmaz çatı yere geldi. Bu da gösteriyor ki bu tesadüfi bir hadise değil. Bu evi Allah-u Teala koruyordu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ki koruması için Allah-u Teala onu korumak istiyordu. O evden kendisini dışarı çıkarmayıncaya kadar onu korudu. Sıfat-ı hafiz bil irade hasti
iyi gösteriyor ve onu şahittir. Yani Allahu Teala'ya işaret etmektedir bu hafiz kelimesi. Allahu Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl davranırdı bir olayı daha bahsediyor. Mesih Maud Aleyhisselam derdi ki bir defa ben Amritsar'dan faytona bindim. Bir Hindu dahi benimle birlikte vardı. Ve benden önce faytona bindi. Ve kendi rahatı için kendi ayaklarını uzattı. Benim oturacağım yeri dahi kapattı. Ona dahi mani oldu. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ben az yerde oturdum. O günlerde güneş çoktu, şiddetliydi. İnsan tahammül edemezdi. Beni korumak için Allah-u Teala nasıl yaptı? Bir bulut gönderdi. Bizim faytonla birlikte Batala'ya kadar geldi. Bu manzarayı görünce o Hindu dedi ki siz Allah-u Teala'nın ermiş bir kişisisin. Kısacası Allah-u Teala kendi kullarına böyle davranır. İnsan hayret içinde kalır. Fakat abd olmak şarttır, kul olmak şarttır ve böyle insanın sonucu mutlaka iyi olacak. Zahir gözlerde insan küçük düşürülüyor fakat sonunda ona onur verilir. Zahirde adı kötüye çıkarılıyor fakat sonunda herkes kendisini metheder. Sanki onun başlangıcı kulluk ile ve sonra sonu istianet ile olur. Eğer Allah-u Teala'nın tam ibadet eden, ona ibadet edilirse Allah-u Teala'nın yardımı mutlaka gelir. Allah-u Teala'nın her şerre mukabil yardım eder. Genel bir pir ve Allah-u Teala'nın gönderdiği bir elçinin yetkisi ve hayır dağıtmak ve müritlerin ıslahı ve insanlığı için sancısı arasında ne fark vardır? Onun bir örneğinden bahsediyor ederek Müslim Maud diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında Munşi Ahmet Can Ludhiana'daki evliya Hz. Munşi Ahmet Can Ludhiana'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından önce vefat etti. Fakat onun manevi gözü o kadar kuvvetliydi ki iddiasından önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yazdı. Bir şiir yazdı. Biz hasta sana bakıyoruz. Sen Mesih ol. Allah için. Allah aşkına. Munşi Ahmet Can kendi evladına nasihat ettiydi. Ben şimdi öleceğim. Fakat o iyi hatırınızda olsun. Mirza Bey mutlaka bir gün iddiada bulunacak. Ve ben vasiyet ediyorum size. Mirza Bey'i kabul edin. Kısacası o kadar büyük bir evliyalardandı. Kendi gençliğinde 12 seneye kadar değirmen bir hayvan onu yürütüyor. Onu kendisi yürüttü. Kendi piri için. 12 sene onun için orada un yaptı. Ondan sonra 12 sene çalıştıktan sonra maneviyatı öğretiyor onun piri kendisine. Bir inek gibi. Ona bazı derslerde bulundu onun hocası. O dahi ruhani olarak adlandırılan pirler insanlara ruhani şeyler anlatmak konusunda cimri olurlardı. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yalnız bütün o şeyleri insanlara anlatmak kalmayıp ondan binlerce kat daha fazla sözler anlattı ki eskiler onu daha bilmiyorlardı ve böylece bilgileri bütün dünyaya dağıttı. Fakat hadislerden haber verdiği gibi dünya ona değer vermedi. Kısacası zahirde manevi insanlar mukabele edemezler. Allah-u Teala'nın gönderdiği özel için gönderdiği insana mukabele edemezler ki dünya ıslah için Allah-u Teala gönderir böyle insanları. Dünya insanların Allah'a yaklaştırmak için gelir onlar. Mesih Maud Aleyhisselam'ın söylediği gibi
Allah-u Teala benim bir gaye için göndermiştir. O da şudur ki Allah ve kullar arasında bir uzaklık vardır. Onu uzaklaştırarak sevgi ve ihlas alakasını tekrar kurayım. Sonra dedi ki dini doğruluklar dünyanın gözünden gizlidir. Onları ortaya çıkarayım. Bu benim geliş gayemdir. Ve nefsani karanlıklar içine gizlenmiş olan nuru ben göstereyim her insana. En fazla şu ki parlayan tevhid her şerden uzaktır. Uzak olan tevhid şimdi yok olmuştur. Onu tekrar kavimde daimi olarak onu ben bir ağaç haline getireyim. Onu dikeyim. Allah-u Teala bize güç versin. Allah-u Teala ile alaka kuranlar olalım. Dini doğrulukları tanıyarak onlara amel edenler olalım. Maneviyata ilerleyenler olalım. Ve tevhidin gerçek parlaklığından payı alanlar olalım. Allah-u Teala dünya insanlarına dahi bunu tanımaları nasip etsin. Ve özellikle Müslüman ümmetine ümmeti Muhammed'e güç versin ki onlar Mesih Maud Aleyhisselam ve Mehdi Maud Aleyhisselam'ın sancısını anlayarak onun biyetine gelmek kendilerine nasip olsun. Namazlardan sonra ben cenaze gaybi kıldıracağım 2 tane. Birisi Numan Ahmed Anjum Bey'in cenazesidir. Chaudhry Maksud Ahmed'in oğlu. Karachi'de yaşıyordu bu. Rahman Ahmed Anjum Karachi'de muhalifler 21 Mart akşam 8'e doğru dükkanına gelerek şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ateşleyerek o gün akşamleyin 8'e çeyrek kala evindeydi. 2 kişi geldi ve kurşunladı. Birisi kalbinin içine girdi. Oradaki kardeşi Osman Bey'i telefon ederek haber verdiler. Sonra rescue orada acil durumu çağırdılar ve yaralı iken hastaneye götürürlerdi ki yolda şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit merhumun ailesi dedesi Chaudhry Manzoor Ahmed vasıtasıyla oldu. O da 2. halife zamanında biat etti. Chaudhry Manzoor Ahmed'in annesi babası küçük yaşta vefat ettiler. Annesinin babasının vefatından sonra Chaudhry Manzoor Kadiyan'a gitti. Orada biat etti. Nasip oldu kendisine. İlk tahsilini Kadiyan'da tamamladı. Orada Safiye Sadıka Mübarek Ali'nin o kızıyla evlendi. Sonra Pakistan kurulduktan sonra Hadappa'ya geldi Sahiwala. Şehit merhumun babası Maksud Ahmed Rabwa'ta doğdu. Sonra oradan Rabwa'ha geldiler. Şehit merhumun dedesi Gujranwala'da iş yüzünden 1968'den Gujranwala'da ailesiyle birlikte Gujranwala'ya yerleşti. 1974 senesinde Gujranwala'da hengameler oldu, yağmalar. Ahmediye Beyt-ü Zikri kururken şehit merhumun dedesi Chaudhry Manzoor Ahmed, amcası Mahmud Ahmed ve eniştesi 3 kişi şehit oldu. Bu ailede 3 şehit daha önce vardı. Bu durumdan dolayı bu aile 1976 senesinde Karachi'ye taşındılar. Numan Ahmed Anjum 26 Ocak'ta 1985 senesinde Karachi'de doğdu. MBA diplomasına sahipti. Ondan sonra 2008 senesinde bilgisayar ile ticaret yapmaya başladı. Musiydi. Allah-u Teala'nın lütfuyla imanlı, hayırlı ve çok güler yüzlü bir insandı. Çok fedakar bir insandı. Genç. Çalışanları da küçük kardeş gibi görürdü. Nagar Parkar Mitti'de orada bir kompüter enstitüsü vardır. Bilgisayar enstitüsü. Onun için bazı bilgisayarlar ve diğer malzemeler verdi hediye olarak.
kendisi onu yerleştirdi. İstiyordu ki kendi dedesi Çodri Manzur Ahmet şehidin adıyla bir bilgisayar enstitüsü yapsın ki dedesinin ismi daima yaşasın. Onun için Mithi'de bilgisayar enstitüsüne hediye verdiği bazı malzemeler. Çok sevilen bir zat idi. Gayri Ahmediler de derlerdi ki bu bir melektir. Şimdi Refah-ı Am Society Karachi'de kaid meclis görevini yapardı. O mahallede dini dünyadan üstün tutan, cemaat işlerine katılan bir genç idi. Muhalifler tarafından korkutulurdu. Gözdağı verilirdi daima. Fakat kendi küçük kardeşlerine dikkatli olmalarını isterdi. 6 ay önce şehit merhum kendi ticaret malzemesiyle geliyordu. O zaman bilinmeyen insanlar durdurdular ve malzemeyi aldılar ve parayı dahi aldılar. Ve dediler ki biz seni öldürmek için geldiydik fakat şimdi biz parayı aldık, onun için seni terk ediyoruz. Şehit merhumun akrabalarında babası Çodri Maksud Ahmet, annesi Safiye Sadika ve 2 kardeş Zişan Mahmud ve Osman Mahmud vardır. Allah-u Teala şehidin derecelerini yükseltsin ve onların akrabalarına, anne babasına, kardeşlerine hafıza versin. Muallem silsile Hürrem Ahmet vardır. Der ki kibar bir insandı, seven bir insandı. Cemaat hizmetlerinin hissi olan bir genç idi. Orada daha önce de zikredildiği gibi çok çalıştı. Birçok defa Nagar Park'a giderdi. Çok uzak yerdir Sind eyaletinin. Oraya giderdik. Şimdi yorgun sen biraz istirahat derdi ki biz mücahidiz. Zannetmeniz ki bir şehirden geldik ve nazik mizaç insanız. Hayır. Biz daima her iş için hazır olurdu. Kaid bölgesi kaidi Mansur Bey diyor ki ben onu tanıyorum 12 yaşından beri. Tifil idi o zaman. Çocuk çok büyük bir coşku ile cemaat işlerine katılırdı, yarışmalara katılırdı daima. Yer alırdı yarışmalarda. Derdi ki ben daima birinci olacağım. Birinci olmaya çalışırdı. Hiç ikinci ve üçüncü olmaktan memnun olmazdı. Okuldan sonra babasının işine katılırdı. Yardım ederdi ve cemaat görevlerini dahi yürütürdü. Sanki kendi evi ve kişisel işine fazla vermiyor zaman cemaate verdiği kadar. Cemaat için harcadığı kadar zaman harcamazdı kendi işleri için. Cemaat kendi zamanını hiçbir zaman zayi etmedi. Acizane bir şekilde konuşan dedi. Tommy Carlo'nun dahi akrabasıdır. Bizim ailede çaba sarf ettik ki dışarı gelsin. Çok ısrar ettik fakat o Pakistan'ı terk etmeye razı değildi. Murabbi Silsile Murad Tahir diyor ki benim akrabamdı 20 senede ben bir defa bir insana bağırdığını görmedim. Aciz, kibar bir insandı. Çok terbiyeli, çok sevgi dolu bir insandı. Kanada'da onun bir akrabası var. Teyzesinin kızı. Diyor ki daha önce de zikredildiği gibi Karachi'nin durumundan dolayı hicret edin derlerdik fakat daima her şeyi göz ardı ederek kendi annesiyle birlikte Pakistan'da kalmayı yer tuttu. Kendi annesinin her arzusunu yerine getiren bir çocuktu, bir genç. Masud Hasan Halit murabbidir diyor ki bir gün ben şehit merhum ile konuşuyordum. Şehit merhum dedi ki şehitler şanslıdırlar. Belki onun bu temennisi Allah-u Teala ona o şehitlik mertebesini verdi bu temenniyle.
İkincisi, Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin. İkinci cenaze Mukarrem Mühendis Faruk Ahmed Han, Naib Amir Cemaat Peşaver ilinin naib amiriydi. Faruk Ahmed Han, Mahmud Ahmed Han'ın oğluydu. Ravvatan Peşaver'e gidiyordu. Şura'dan sonra tekerlik patladı ve ondan sonra kaza geçirdi. Çakvala yakın yere düştü ve yaralandı. Polis kendisini Çakval hastanesine götürdü. Fakat kurtulamadı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Faruk Bey'in dedesi Ahmedi oldu. Ahmet Gül vasıtasıyla Ahmedi oldular. O da birinci halife radıyallahu anh'ın eli üzerinde biat ettiydi. Fakat ikinci hilafet zamanında gayri mübayelere katıldı. Yani hilafete biat etmeyenlere katıldı. Peygamiler dahi denilir onlara, Lahoriler. Sonra kendisi 1989 senesinde tekrar biat etti ve cemaate mübayelere katıldı. Hilafete inananlara. Ondan sonra iki kardeşi, erkek kardeşi dahi biat etti. 1954 senesinde doğdu. Mühendislik diplomasını aldı. Çalıştı hükümette. 1985 senesinde Ahmediye bir ailede evlendi. Çok kibar, çok uysal bir çocuktu, bir gençti. Ahmediye Peşaver'in İslah-ı İrşad sekreterlik görevini de yaptı. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin kendisine ve onun akrabalarına dahi. Karısı, iki erkek çocuk 25 yaşında ve 17 yaşında ve bir de kız vardır. Allah-u Teala onlara dahi sabır ve hafıza nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.